қызылалық қомшекер. Кім көп көтерет, қомшекер соныкі. Білесіздер, қазір жеңгелеріміздің варенье қайнатып отырған кезеңі, бұл да арзан тұрмайды. Сондықтан жеңімпаз осы сыйлыққа ие болады ағайын. Енді өздеріңіз тойды көтеріп деп шықтыңыздар. Көрейік ағайын, бұл жігіттердің барлығы 18-25 жаста тепсе темір үзетін жігіттер еді. Қазір 50 жасқа келгенде қандай күш бар екен, ағаларымызды көрейік. Енді кезекпен бастасақ. Ой, что-то тормозит этот рот. Шикарный из них, мед, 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 что-то тормозит этот павол. И касаламыз, отыр көтереміз. Кім қаншелет көтерет? Көп көтерген адам түкі хан. Қане ағалар? Ортаға. Бастайық. Мына жұптың бәрі ойлап қалатын болды ғой, 69 мың бәрінен түк келмейді деген қолдарынан деп. Намысты қолдан бермейді ағалар. Жеңсеңіз алып кетесіз. Жеңсеңіз алып кетесіз. Көрейік, көтеріп көріңіз. Жігіттер көтермеймін десе сізге беретін шығар. Yeah.
үшінші ағамыз. Ағалар, тоқтаңыздар, кетпеңіздер ортадан. Тоқтаңыздар, жеңімпазды анықтаймыз. Тоқтаңыз, ортада тұрмыз. Кенжебек ағамыз көрейік ағай. Yes.